I was asked to make a video to help you all practice uh, pronouncing and memorizing and praying these powerful Latin prayers against the wiles of the devil for protection or deliverance that anyone can pray, even without the leadership of a priest or the direct intercession of a priest. So I'm going to pray these slowly for you. And repeat them so that you can repeat them and practice them and pray them. Let's begin with the sign of the cross in nomine patris et filii et spiritus sancti. Amen. In nomine patris, in nomine patris et filii et filii. et spiritus sancti et spiritus sancti amen amen surge domine leo de tribu iuda et dissipentur inimici tui et fugiant qui oderunt te a facie tua surge domine surge domine leo de tribu iuda leo de tribu iuda et dissipentur inimici tui et dissipentur inimici tui et fugiant et fugiant qui odorunt te qui odorunt te a facie tua a facie tua ave maria gratia plena dominus tecum benedicta Tu in mulieribus et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta Tu, in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus sancta Maria mater Dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae amen angele dei qui custos es mei me tibi cum pietate superna illumina custodi rege et guberna Amen. Angele Dei, Angele Dei, qui custos es mei, qui custos es mei, me tibi commissum, me tibi commissum, pietate, superna pietate superna illumina custodi illumina custodi rege et guberna rege et guberna amen amen Sancte Michael Arcangele, defende nos in praelio, contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices de precamur, tuque, princeps militiae celestis, satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Sancte Michael arcangele. Sancte Michael arcangele. Defende nos in proelio. Defende nos in proelio. Contra nequitiam et insidias diaboli contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium esto presidium imperet illideus imperet illideus supplices de precamur supplices de precamur tuque tuque princeps militia celestis princeps militia celestis satanam aliosque spiritus malignos Satanam aliosque spiritus malignos qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo divina virtute divina virtute in infernum detrude in infernum detrude amen amen in nomine patris et filii et spiritus sancti amen